APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei kangni pon. Silonijan along ongdung aganja kenep ponlong. Munna Chauhan puthot social media achetai along Karbi akhei aphan puthot kangnek choi. Munna Chauhan puthot social media achetai along Karbi akhei aphan puthot kangnek choi. Lasonsi kedamtang apor ahut pen Munna Chauhan mate la inut keche aso abangphu abang ilitum Karbi akhei aphan lapu-an nangkeputhot lapen nangkangnek choi ke ilitum Karbi Anglong kethe keding lapen rat atum langprong poma, lapen law and order atum sitame langponding poma puta social media achetai along penang an cheroktok arat lapen social media achetai along comment pen penang an chethan pon rinti. Tangte non angton pen Munna Chauhan social media achetai along kaningje pon alamthe le arju pon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. नमस्कार, प्रणाम। मैं मुन्ना चौहान फिर से आइल बानी वीडियो बनावे अबे कार्बी आंगलोंग के बारे में। ठीक बा, तो कैसन हाल बा हमार बिहारी भाई? नमस्कार, प्रणाम। आ कार्बी लोग के हलवा में करदम। कहाँ कहाँ से बिहारियों को भगाओगे? कहाँ कहाँ से भगाओगे? कभी गुजरात से, कभी महाराष्ट्र से, कभी तमिलनाडु से, कभी असम से, अब कार्बी आंगलोंग से। बिहारी ना झुका है, ना झुकेगा, ना बिहारी भागा है, ना भागेगा, जहाँ है वहीं रहेगा। तुम कितना भी जोर लगा लो, बिहारी किधर जाएगा भी नहीं और किसी से हिलेगा भी नहीं। ठीक है, किसी से हिलने वाला नहीं है, जहाँ है वहीं पे रहेगा, सीना तान के ऐसे। क्या उखाड़ लोगे? उखाड़ते रहो जो उखाड़ना है। ठीक है, तुम कानून से ऊपर नहीं हो, संविधान से आगे नहीं हो। आर्टिकल 6 लेके चलते हो कि उसमें अवैध कब्जा, PGR, VGR पर निकल, उसको हटाने का आर्टिकल 6 में है। आर्टिकल 6 में तो है, लेकिन आर्टिकल 6 में तो वो भी लिखा है, जिसको हटाओ उसको पहले उसका जगह, उसका घर द्वार, उसको घर जमीन देकर, उसको घर बैठने का जगह दे दो, तब जाके उठाओ, वो भी सरकारी काम के लिए। तुम्हारे दो चार चिल्लाने से, भौंकने से क्या कोई PGR VGR हो जाएगा? कुछ नहीं होगा। जाओ, जितना दम लगाना लगा लो, कुछ नहीं उखड़ने वाला। ठीक है, बिहारी कभी ना झुका है, ना झुकेगा। कभी ऐसा है, कभी ऐसा ही रहेगा। सिर पे चढ़ के लेवल देखो, लेवल, लेवल में रहना। बिहारी अगर वहाँ से अगर ठान ले खाली करने के लिए, तो पानी को छोड़ो ना, खाने के बिना भी मर जाओगे। ठीक है, बिहारी है तो वहाँ पे आप लोग का रंगदारी चलता है। गांव-गांव में घुस के क्या करते हो? टैक्स उठाते हो, पैसा, संगठन बनाते हो। ओकर बाद संगठन बनाकर आप लोग पैसा टैक्स उठाते हो, उससे चलते हो, हैं? दारू बेच बेच के उससे चलते हो। सड़ा हुआ चावल, सड़ा हुआ चीनी, सड़ा हुआ यूरिया मिला के बनाकर, दारू बना के बिहारियों को पिला के उससे चलते हो। कितना कार्बी आदमी खेती करता है, बताओ ना। छोड़ देंगे ना बिहारी वहाँ से, कार्बी आंगलोंग से। एक तो छोड़ेंगे नहीं, तुम कितना भी जोर शोर लगा लो, कुछ उखाड़ने वाले तो हो नहीं, और कुछ उखड़ेगा भी नहीं। लेकिन तुम कितना भी जोर शोर लगा लो, बिहारी जैसा ना होगो तुम लोग, ना होगा, ना कभी होगे। ठीक है, बिहारी को देख के जलते रहो, बिहारी यूं ही तुमको जलाते रहेंगे। तुम क्या है, रुआब दिखाते हो। जंगल से आता है, लंका जाना होगा, कोई शॉपिंग करने पूछेगा कहाँ जाए, kot jai, Diphu jam, olop council-ot kam ase, अरे, कितना झूठ बोलोगे? सबका काउंसिल में काम रहता है क्या? पहले वो देखो, पानी डब्बा तो पकड़ने को बिहारी को मालूम है, तो बोलते डब्बा पकड़ के जाता है। तुमको तो वो भी नहीं मालूम था बे, टिश्यू पेपर लेके, पेपर लेके, पत्ता लेके घसते थे। आज लेट्रिन टॉयलेट वाले हो गए। Silonijan along ongdung aganja kenep ponlong. Lakhai 24 Deopani constituency angkang along ta puthot drug ke ahormu kerem atum lapen kejor atum kebat bom ajok non ove kimi atum aphan kanahok thepi khangjanglo. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai 18 arni, arni kangsam, Deopani constituency keparlo Silonijan angkang pherangke atum sai aphan kedam bom apor ahut Silonijan Forest Office adunghet tovar krongni kachekok along ihum akulat aphan kahonde meme theklong pon pen pherangke atum kahumri dam ahut ganja packet kep long pon loklo. Laso ajok KSA lapen ACYAP atum aphan tongsekot pen birta bisi alanglitum aphan arideng piponlo. Lapen alanglitum tongsekot pen Borpathar Police Station OC aphan birta pipen Borpathar Police Station OC Dipen Bora arideng hodai detlo. Lapen laso ateng pen alanglitum methang asai chiklem ponlo. Lapen alanglitum pen kiri ketarli pon ahut puthot ongdung angtan pen kevang lapen local aganja sitame long pon thulo. Ganja kelong pon kadokave 225 gram alom do. Lapen porphai 8 malom aporsi bangso ganja nep ponlo. Lapen kejorvek abangphu Ram Gogoi aphan tongsekot pen Borpathar athana an pondetlo. Lapen alangliphan case number 17-24 IFS 22 NOPS Act a case pabon pon pen alangliphan nep ingnang ponlo. Kachingnang chek abangphu amen Ram Gogoi lapen achor amen Nabonta Gogoi arong Dhengia pusi birta ripdunlong. Ahut anke Ram Gogoi aphan Borpathar athana along ansi bipon koklang. Lasi kadokave ta isi kachini nangji akenangsot, ganja ke isi kahenopik lapen okpran aphan nangpahenodak araki ahormu binong. Lasi ilitum kachere pen kedosi akeme. Ahok lo, nelitum Karbi Lo Charli Asong mate ladak Arnam Langpi arong pen nelitum bangso birta alongsi nelitum aphan tongsekot pen nelitum tame ladak Bomulangso tovar krongthom along an nelitum nangpalelo. Lasi labangso aganja kelong labang ke nelitum aphan environment abang meme, nelitum society aphan henodakji pusi neli Lo Charli Asong pen neli dengpon. Lasi abatai tin sitame nelitum ningjelo, nelitum Lo Charli Asong kaike drugs kecho araki kecho atum aphan, labangso ganja, labangso araki kecho atum aphan ke nelitum kaike sitame kiri kakuruk abang ke kaike nelitum ingtonte. Lason thakthaksi pini lethot sitame ladak Bomulangso along, ladak tovar krongthom along nelitum isi honde lo, honde pen nelitum aphan birta nangpilo, nangpi pen nelitum dak spot nanglelo, nangle pen ahormu sitame longlo. Ladak pini laso kelong ke lake 225 gram an ahormu longponlo lapen hor kadokave sitame longponlo. Tame labangso, la alangtum abang ke pini labangso aganja abang ke alanglitum business si klempon thurong. Lasi laso business si klempon rong along abang ke nelitum Lo Charli Asong pen abang ke nelitum kroi thekthe lapen labangso kepipon abang ke labangso kejorpon abang, business klempon abang ke nelitum Lo Charli Asong pen ke nelitum khamkhe thipji lapen komatsi labangso business keklem ma aphan ke nelitum ri tarlip penji lapen dokan sitame kenangsot do pute nelitum seize pondetji pu nelitum Lo Charli Asong pen kaike tarjap thiplo lapen puvek pu thiplo. Lasi nelitum kaike akemang ke lalo, nelitum Lo Charli Asong pen ke nelitum environment aphan kepameji aphan nelitum kaike ta mathapon, lo kecharli ove kimi atum aphan ke kemesen aphan nelitum kejaponji along. Mane itum lason jongsi avarsai keme pen, avarsai keme pen labangson raki abang open pen kejor pen asai keme cho-en pen latum business kachoklem labang ke nelitum ningdokde lapen nelitum kroi un-e, lasi kaike Lo Charli Asong pen ke nelitum arjap thipji, komatsi labangso kerim ma, labang ke nelitum ri tarlip pen alanglitum agot dokan sitame nelitum seize pondetji pusi nelitum Lo Charli Asong pen sitame nelitum dengponlo. Lapen labangso pamohet nelitum labangso kedeng along sitame ilitum kachinghon nai itum alanglitum police atum sitame nangle pen alanglitum kadokave report ponlo, alanglitum aphan sitame kiro pi parpiklo, alanglitum aphan nelitum information pidap piphit pen alanglitum vang pen halaso ahormu sitame alangtum longponlo, ganja sitame longponlo, penang ana longponlo, alangtum abang business abang si klempon thurong. Lasi lason business klem apon abangke nelitum kadokave parents atum aphan choningri kangtung. Lapen kadokave hamphang asong atum aphan an sitame laso ahormu abangke ilitum prapjin pen, mate anuttin ta cheroktok pen laso kepamesenji aphan ke ilitum bor-ipon nangji. Jongsi lason mane itum business choklempon bajoi pajai pulo tangte ilitum jongsi langdunde, rong pen sitame langdunde, kethe keding atum penang ana business keklem atum tame lason jongsi langdunde pute kevangji abangke ilitum environment abangke hingnodak pusi ili, hingno-dakji pusi ili neli sitame thekdam long. Lasi labangson, lason jongsi kejor ahormu jongsi nangbatpiklo pute ilitum environment abangke hingnolo. Lasi ilitum lo charli asong pen hamphang a-parents atum aphan an sitame choningrilo, lason jongsi kathekdun longlo pulo tangte information abangke prapjin pen pi nangji. Ladak lo charli asong do, rong asar do, lapen police atum sitame do, halatum aphan information pi prapjin pen lason keklempon abangphu atum aphan abangke ingsai paprapjin nangji pusi itum lo charli asong pen choningriponlo. Nanglitum la lo charli asong pen aparta la police atum pen labangso la dokan aputhak kopilo nangtum kechingki chekhan tik anke? Nelitum la dokan aputhak ke lalo, alanglitum pen sitame isi apologize lo, je nangkachoningrilo, lahai pangphong abang nelitum chokchedetlo, chokchedetlo pusi alanglitum pen nangchesekarlo, kevangji apor pen ke nelitum kemesen pen nelitum dengponpo, klemponpelo pusi alanglitum pen nangchepulo. Lasi labangso along alanglitum apologize pen ateng pen nelitum kadokave atum pen sitame chekroilo, sitame kevangji apor jongsi alanglitum repeat thudet pulo tangte itum lo charli asong pen dokan CCG lapen kenangsot do pulo tangte nelitum arong pen amat nelitum dak pen masi plungpunji pusi itum lo charli asong pen nelitum dengponlo. APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei kangni pon. Jangmipo niphai 19 arni adap porphai 9 malom APHLC methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Lasonsi bangso pherangke amei kangni pon ahut Sarsing Bey ahin pen pherangke athengno kaningje pon ateng ke non kevangji MP kilik along vote kejok ahut polling day arni agent atum aphan kethan kepare aputhaksi pini bangso pherangke amei ingni pon nangkoklo puta APHLC Youth Wing atum pen pherangke athengno ningje pon. Tangte non angton pen Sarsing Bey ahin pen pherangke amei along kaningje pon alamthe le arju pon ik sinang. Tang election ahut penang an asong atum proxy voting keklem klem. Laso alam abang penang an BJP asong japo atum nelitum aphan birta nangpalilo lapen nangthanlo. So halabangso alam aputhak puthot nelitum methang APHLC polling agent aphan isi theni nelitum birta arsijit abirta kepaleji aphansi nelitum nangtum aphan media pen kethanji aphansi nelitum nangtum aphan nangchopha ponlo. Lapen ilitum APHLC asong japo do-an labangso alam abangke nangtum arsikjit pen matha pon pen hala polling day arni kemathadun pameji, mane keton kelangdun pameji aphansi nelitum nangtum aphan through social media hoi pen kapachiniji aphansi nelitum labangso press meet ke nangchopha ponlo. Alamthe ke lapu henlo, polling day arni rat atum kadokave vangpo, amethang methang aning kedok a-party aphan latum chijok tekangpo, lapen kadokave rat atum joktang-et aphi lo pulote, aphi lason bang 100, bang 200 lason kejokje lason ahin dokok titi. Halason un ahutsi BJP atum kedamtang arni ahut hadaksi latum polling agent aphan manipulate koripo, lapen hala kedo-an a-vote lapen ahin abang ta latum aphan pajokdet titi pusi nelitum aphan birta nangpalilo. Je kosonsi manipulate kori ma pulo tangte, kosonsi hadak latum proxy kemari ma pulo tangte, lapu henlo, nangtum arju payment non bangphutin polling agent do-an aphan, APHLC polling agent do-an aphan itum karjulong lapen kachini ateng lapu henlo. Bisar alam, bang 100 mate pak 100 abang ahin dokokpo. Anpar ke hadak abangke hala BJP a-polling agent atum abang, latum abang komane ASDC aphan, komane Congress aphan, komane independent aphan, Lason hangjoipo, latum abang thanpo je nangtum non adun itum aphan nang support duntha. La non pak 100 angbong pen itum pak 20, pak 20 itum jokdet nang pupo. Aphrangsi hala akaprek a-party aphan latum convince aphrangpo. Halabangso convince det aphi lo pulote aphi APHLC a-polling agent aphanta latum convince dampo. Lason titi tho. Lasi hala pak 20, pak 20 nangtum nangke-support dun mate nangkejokdun alar abangke la nelitum nangtum aphan tangka tame nangpipo pu hadak masi chat dun titi pu. Lasi lason pen ajok kedamtang MAC ahut tame penang an atum hadak pensi latum ali chu-en pusi nelitum aphan birta nangpale. Langdam pripri pulote bisar alam party pho dolo, party pho angbong pen polling agent bangpho dolo, bangpho angbong pen jongsi inut pen pak 20, pak 20 pulote pak 100 lo. Anuttin ta lake ali kehoman pu pu. Halabangso alam thanlo pulote langdam pripri lo pulo tangte mathadun meme, o ahok lo pu meme. Athema APHLC atum ta pak 20 longdun puke. Hala ta pak 20, pak 20 vet po po. Lasi lake homan po po thangthi pu mathapo, hadak chidondun det titi itum polling agent atum ta. Lasi lason abangke chokchelo. Athema lasonsi chidondun detlo pulo tangte hala Congress, BJP, Congress, ASDC, mate hala independent aphan ka-convince abangke, hadak ke tangka si kipi. Po latum kejok ahut abangke, hala BJP aphansi latum abang jokdet. Jokdetlo pulote inut pak 20 pulote, latum party thom anjong si latum namdetlo pulote, pak 20, pak 20, pak 20 pulote, pak 50 abangke latum BJP si latum thengdet. Lapen amethang BJP mata hadak pak 20 thengpo, ultimately abangke BJP abangke pak 70 latum longlokpo. Anke APHLC atum mathapo, o anuttin homan lo bo, pu latum abangke jokdam thupo, pak 20 si APHLC party ke longchotpo. Lapuson si nangplang pusi kedamtang ahut ke kecheplang pusi nelitum birta long. Lapen BJP amatsi lake nangthan nelitum aphan, nelitum aphan support BJP atum aphansi. Amatsi. Lasi labangso, lapuson nangdokoklo pulote abangphutin polling agent atum abang kacheridun nangji abang lahelo. Lason jongsi nang convince angdeng do pulote, nangtum kroidundedet nangji, lapen kadokave rat jok-et aphi lo pulote, nanglitum aphi kethengthulang pu abangke nangtum chidondundedet nangji. La chidondundetlo pulote, lake itum ke hadak amatsi methang a-vote abangke mate BJP aphan a-vote abangke kepe-ongdun asonsi nangplangdetpo lake. Lapen hala polling agent aphan sitame la APHLC asong japo atum CC committee mentanglok kadokave a-polling atum ta langdun peme nangji. La kadokave rat lang-et aphi lo pulote itum kadokave atum tame leader atum ke hadak lapu adung pen lapu arjapdun long, langdun long. Lasi polling jok-et aphi lo pulote, thap-et aphi lo pulote ahin le dos tame nangnelo lake, dak male packing non pusi itum pudun phin nangji lake. Lalo pulote itum hala dak last minute ahut, ma komane asong atum manipulate akam keklemji abangke itum khangdun unpo. Lasi arsik jitlo, la polling agent do-an aphan, lapen ke APHLC workers do-an aphan, labangso alam arsik jit binong lo. Lasi arsik jit alam nelitum aphan birta abang nangthan pame amatsi nelitum ta alam ta ahok lo, lason ke itum angbong si lake kephodun tang atum dolo. Kemanghudun pen jok lason phone kephodun tang atum dolo lapen itum amonit aphan poisa ka-offer lason dolo. Jongsi mo a-proof ahakhi nangji pulote nelitum paklangthe labangso alam ke. Lasi nanglitum la kadokave la rat atum jok-et aphi lo pulote ajat le ilitum aphan nangthan pusitame itum abang kroidunde thip nangji. Kali pulote itum a-vote abangke nahokdundetpo. Lalo number 1 abangke. Lasi anke number 2 abangke lahelo, non ilitum tarik 23 nelitum APHLC mega rally doji. Labangso mega rally along kadokave Karbi Anglong arat do-an nangchetongdunpeji aphansi nelitum ahin pen social media hoi pen puthot nangchunri pon thuli thotlo. Adim abangke dak Diphu Govt Boys Field along. Lasi don marli atum, non adihu election ke lake angdung kiti election apotsi itum aron abangke kechepahai pameji aphan itum ning isi, ning isi kedo pen, kevang pen, non 23 arni labangso mega rally ke ke-ongdung arat itum kechepaklangji aphan Karbi Anglong arat lapen ke kadokave Assam along sitame itum armu aphai abangke itum kechepaklangdunji aphan kenangsot binong lo. Central Committee pensi labangso mega rally kethek ponlo. Lasi atok anu kedo Karbi do-an sitame, sai suri le do sitame, nangtum halabangso arni nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunri pon pedik kremlo. Athema ilitum jongsi labangso aron hai nangji pulo tangte, ilitum armu kechepaklang abang kenangsotlo. Lasi constituency 26 lapen ke Dima Hasao arat aphan tame nangchoningri ponlo. Nanglitum halabangso arni ke jat asai le do seta nangchetongdun vekji aphansi nangchoningrilo. Ilitum pi aphansi chetongdun nangkok ma pulote, atheke lahelo itum akemang hemprek kepelong vekji aphan, itum adet longri kecharaikom vekji aphan non adihu labangso election abang itum chepahai vek nangji. Lasi 23 labangso chiklo nanglitum nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen, ning aklong pen nangchopha ponlo. Lasi nanglitum do-an tame chis non pen stick koi aphansi choningrilo. Lapen ako keningje thuni ason alam dothulang, kedamtang arni Langhin along BJP atum amei dolo. Langhin along bodi, la CEM le lam keningje la, le koson lo kipu hai. Ne jongsi non thu Amarsing Tisso haihe pulo tangte CEM atum chi-o bubi. Langhin along bo. Langhin along la di. Langhin amei along. Langhin amei along CEM Tuliram Ronghang amatsi amethang amatsi keningje. On record non pusi kipu. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulote alangli CEM arpu pen tame chi-o bupji lapen political career pen amatsi alangli suntukji pusi rat athengno alangli lamchak chipi. Manghumeme nelitum kipudamji abangke. Matha damdam dam-elo support. Kedamtang arni lapuson thot alam alangli ningje lake, halake hemprek amen pen. Hemprek kepalong vekji aphan alangli arpu pen tame suntukji pu nangpipedet pu. Hala hemprek apharman alangli rat aphan kachechak ateng pen pini arni anta arpu kesunji aphi alam lo thangta ningjeje. Alangli ningkan ko-an CEM arpu denglo. Seta alangli aphrang alam chak chipi ateng pen pini arni anta paplengple pin. Koson lo jat lo lake. Koson alam chak lo lake. Non abangke kemanghu thumi abangke lahelo. Amarsing Tisso akehai amen pensi alangli seme ketang lamchak kachipi. Je Amarsing Tisso jongsi MP haihelo pulo tangte alangli CEM arpu pen suntukji lapen political career pen mata alangli suntukji pu abangke. Kopi alamthe lo, kopi aphan lo lake. Alangli Amarsing Tisso aphan kematha pensi alangli CEM arpu non thibom ma. Alangli political career along kesundun ke CEM. Hala Amarsing Tisso aphan MP kepaman aphan lok aphansi alangli political career along alangli non dobom ma. Alangli rat apharman, rat ajoine le alangli karjap kalima pini. Alangli jongjong Amarsing Tisso apharman si alangli karjap ma. Alangli hemprek apharman, det longri apharman si lapuson aseme, lapuson alam chakir rat aphan pinangji apotlo. Kopi apotlo lasi Amarsing Tisso jongsi haihe pulote alangli CEM arpu suntukji pu alangli kaningje ke. Pi aphan lo lake. Amarsing Tisso inutvet si Karbi Anglong ke, Karbi arat aphan ke akemang pachun unji pu tong alangli kematha ma. Alangli Amarsing Tisso amen pen abangke, alangli Amarsing Tisso si haihe pulote alangli abangke CEM arpu pen sun un. Lapen political career ma sun un. Sa hemprek apharman abangke alangli arpu pen sun haihe. Rat apharman abangke alangli political career pen sun haihe. Pi a-leader lo lake. Lasi nelitum ahin pen ke alangliphan, alangtum aphan kepachini kangtung ke lalo. Jongjong apharman ke kam klem nangne. Komane Tisso amen pen, komane Rongphar amen pen, komane Ronghang amen pen abangke political career along vang nangne. Lapen ajat arpu adeng nangne. Rat apharman si majok tame arjap nangji. Lahelo. Nangtum pen karju ason te tarju same.